Graet 'vo adweladennoù war ar sistem koazhañ ha graet 'vo ul liamm etre ar sistem koazhañ hag ar reol boued. Neuze da gentañ ar sistem koazhañ a zo pal dezhañ treuzfurmiñ ar boued e nutriantoù evit ma vefe implijet gant ar c'horf. An holl loened o deus ur sistem koazhañ, krouet eo diwar ar memes diaz. Kregiñ a ra ar boued da mont e-barzh dre ar genoù. Goude tremen a ra dre ur pochedig, ur sac'hig stokañ ar boued. Evit mab-den anvet eo ar stomok, met anvioù all a zo. Goude tremen a ra dre un duellenn all evit mont er-maez dre ar fraezh. Daou seurt koazhadur a zo, unan fizikel ha kimiek. Ar c'hoazhadur kimiek zo graet a-drugarez suk krouet gant gwerblennoù evel an avu hag ar pankrea. Ar gwerblennoù a krouont enzimoù. An enzimoù e-barzh ar suk zo kaset betek ar bouzelloù. Er bouzelloù e kaver ur boued e stumm dourennek, an nutriantoù zo disolvet en dourenn. Hag ar re-se a c'hallont tremen betek ar gwad. An ezmoriñ eo ar fed ez afe an nutriantoù betek ar gwad. Tout ar pezh a chom ha n'hall ket tremen er gwad a zo stoket er rektom. Amañ e vez adkemeret ar muiañ posubl a dour ha distreiñ a ra ar pezh a chom en ur stumm solut. Dilosket 'vez dre ar fraezh, ar korf. Ar memes diaz a zo gant an holl loened, met aozadurioù disheñvel a zo diouzh ar pezh a vez debret ganto. Ma vez ur plant-debrer, holl-debrer pe kig-debrer na vez ket kavet ar memes aozadenn deus ar sistem koazhañ. Ar skouer kentañ ni zo vont da welout amañ a zo an amprevaned, ar gwenan. Setu, gwelet 'vez ar gorzenn-voued, lakaet eo bet e melen. Neuze tremen a ra ar boued dre ar genoù, ar farinks, ar korzenn-boued, ar vouzelloù e vez pochedigoù evel ar jabo, krubuilh amañ e brezhoneg, hag echu a ra gant ar rektom. Mont a raio ar dilerioù en diavaez dre ar fraezh. Evit ul labous, anvet ar guped, an levotour, memes tra, tremen a ra ar boued dre ar gorzenn-boued. Meur a pochedig a zo en ur tremen, hag amañ e vez gwelet ar krupuilh. Zo lec'h stokañ ar boued, hag e vez gwelet war ar skeudenn unan leun-chouk, o paouez bezañ debret eo bet. Gwelet 'vez bremañ loened all, ar saout. Ar re-se zo plant-debrer, hag ar plant zo diaes-tre da goazhañ. Ezhomm 'vez kalz a bakterioù evit dont a-benn, 'blam ar plant o deus seluloz hag a zo ur volekulenn bras-tre ha diaes da didroc'hañ. Neuze ar saout o deus meur a stomok, pevar dioute. Tremen a ra ar geot da gentañ er genoù, chaoket 'vez mat gant ar vuoc'h, ha war-lerc'h e tremen dre ar stomok kentañ, ar rumenn. Amañ 'vez kavet kalz a bakterioù, mesket 'vez, tremen a ra e-barzh an eil stomok, ar re zo c'hoazh mesket, met chom a ra tammoù bihan hag a zo chaoket en-dro er genoù. Seurt dislonkadenn zo graet, se zo evit al loened daskirier, neuze ruminañ evel ar saout. Ur wech eo bet lakaet e tammoù bihan en-dro ar boued, ar geot, lakaet 'vez da dremen e-barzh an daou stomok all, ar kailhed hag ar feuilhed. Bremañ, silet eo c'hoazh ar boued, tammoù bihan, nutriantoù zo e-barzh, hag e c'hell tremen dre ar bouzelloù, e-lec'h 'vo graet an ezmoriñ. Ar pezh a chom zo dilosket dre ar fraezh. Hir-tre eo sistem koazhañ ar saout, betek 40 metrad e ra. Mab-den eo an holl debrer n'eus ur sistem koazhañ deus eizh metrad hirder. Setu gwelet 'vez bremañ ur plant-debrer all, ul lapined. Al lapined n'int ket daskirier, met o deus kavet un doare all evit gallout koazhañ ar geot, ar plant hag a zo diaes da goazhañ. O deus ur korzenn-boued, ur sistem koazhañ deus pevar pe pemp metrad hirder. Tremen a ra ar boued dre ar genoù, dre ar stomok. Tremen a ra dre ar c'haekom. Ar c'haekom zo ur seurt pochedig, ur sac'hig leun a bakterioù hag amañ e vez sikouret ar c'hoazhadur da vezañ graet. War-lerc'h ar c'haekom e tremen en-dro er bouzelloù betek ar rektom ha dilosket 'vez ar korr dre ar fraezh. Met amañ gant al lapined e vez daou seurt korr. Unan hag a zo sec'h-tre, kalet-tre, hag unan all a zo gwakoc'h. Chom a ra dour e-barzh. Ar re-se a zo. Debret en-dro gant al lapined rak e chom kalz a nutriantoù, boued, vitaminoù e-barzh ha dour hag a zo pouezus evit al loened. Neuze addebriñ a ra lodenn deus e korf, ar re-se zo koazhet en-dro betek ma vefont peurgoazhet 'benn ar fin e teufont da vezañ ur korf kalet ha solut. Setu an diell diwezhañ. Amañ e c'haller keñveriañ an aozadenn deus meur a sistem koazhañ. Posubl eo keñveriañ hirder ar bouzelloù, ma vez ur c'haekenn bras pe get, ma vez ur stomok graet gant meur a lodenn pe gant unan nemetken.